Pamiarsa, upacara mamakuh, melaspas lan mapasupati tapakan Ida Betara Sakti kamargiang nemoning rahina Sukra, wuku Bala, rahinan Kajeng Kliwon tanggal 1 November 2019 sane lintang. Pamargin inucap pinaka edan karya Dewa Yadnya, luire melaspas, ngratep, mupuk pedagingan, mapasupati lan ngerehang petapakan Ida Ratu Gede Sakti, Ida Ratu Hyang Betari, Ida Ratu Ayu Mas Mecaling sane kadasarin antuk caru Wraspati Kalpa ring Pura Taman Beji, Banjar Pangubengan Kauh, Desa Adat Kerobokan, Kuta Utara, Badung. Upacara karya Dewa Yadnya melaspas, ngratep, mupuk pedagingan, mapasupati lan ngerehang petapakan Ida Ratu Gede Sakti, Ida Ratu Hyang Betari, Ida Ratu Ayu Mas Mecaling kadasarin antuk caru Wraspati Kalpa ring Pura Taman Beji, Banjar Pangubengan Kauh, Desa Adat Kerobokan, Kuta Utara, Badung. Edan upacara sampun mawit kamargiang daweg tanggal 29 September, antuk ngamargiang upacara nancep taring. Nemonin rahina Redite Menail ring purnama kapat, tanggal 13 Oktober, kamargiang pecaruan Wraspati Kalpa melaspas pelinggih lan priangan suci, mupuk pedagingan nglinggihang Ida Betara. Ring rahina Soma Bala nemonin rahina Tilem kapat, ring tanggal 28 Oktober kamargiang ratep Ida Betara Sakti, nunas panugrahan lan mapamit ring Ida Betara Sakti Dalem Pauman. Raris ring rahina Sukra Bala rahina Kajeng Kliwon, tanggal 1 November 2019 kamargiang mamakuh, melaspas lan mapasupati tapakan Ida Betara Sakti, Pura Taman Beji, Banjar Pangubengan Kauh, Desa Adat Kerobokan, Kuta Utara, Badung. Ida Resi Agung Yoga Sidi Bang Pinatih saking Griya Agung Wang Bang Pinatih, Padang Sambian nyobiahang, pamargin upacara mamakuh, melaspas, pinaka edan ring pamargin panyucian tapakan sane anyar. Pura Taman Beji ring Pangubengan puniki sampun daweg dasan warsa kajantenang nenten matangi, Ida merem sangkaning sampun sue Ida sungkan ten katangiang. Para krama kakantenang taler sampun uning indik puniki. Damuh Ida iriki makinkin nangun tapakan Ida ngodak mawali malih, ngaryanin prarai anyar riantukan prarai sane dumun sampun kaon. Pamargin mamakuh puniki matetujon mangda tapakan Ida Betara alungguh malinggih ring linggan Ida, maplaspas malepas sahananing mala, leteh miwah reged ring sajeroning taru sane anyar, antuk ngaryanin tapakan taler sampun karesikang sadurungnyane. Pasupati kakepah saking kruna pasu artosnyane ngiket miwah kruna pati sane maartos kawisesan siwa. Konsep memakuh niki bagian dari mengokohkan, menguatkan tapakan tersebut, mangda Ida Betara kokoh alungguh malinggih maring linggan Ida. Pamlaspas nglepas sahanane mala, leteh, reged ring sajeroning tapakan, artine sajeroning taru sane anyar kananggen tapak dibersihkan terdahulu, diplaspas, dilepas leteh, diproses dengan konsep penyucian pemlaspas. Selanjutnya baru pemroses pemasupati. Pasupati, ya, ini maknanya adalah pasu ngiket, pati kekuatan, kekuatan sira, kekuatan Hyang Siwa. Pamargin upacara puniki taler karauhin olih Wakil Gubernur Bali, Cokorda Oka Arta Ardhani Sukawati, Wakil Bupati Badung Ketut Suyasa, Wakil Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara, Bupati Tabanan Putu Eka Wiryastuti, Ratu Ida Bagus Aji Sudiksa miwah para uleman. Sasampun upacara mamakuh, melaspas lan mapasupati kamargiang raris ring galah wengi, kamargiang upacara ngluet ring Taru Pule minakadi ngaturang suksma ring Dewa Sangkara sane malinggih ring Taru Pule, riantukan taru nika sampun dados tapakan taler sampun mapasupati, wau mamargi ring Setra Gandamayu antuk nglaksanayang pangrehan sane madue unteng antuk nglereh ngluruh pamargin Ida Hyang Durga Birawi saha nyuciang pawayangan Ida sane magenah ring tengahing Setra Gandamayu. Samian pamargin upacara puniki pinaka panyucian ngluruh Dewi Sakti. Saputra, Bali TV.